Daha sağlıklı bir yaşam için kozolak özümüzle tanışın. Korona kaynaklı akciğerde oluşan buzlanma ve nefes darlığına iyi gelir. Koronanın zararlarını temizler. Sigaranın akciğere verdiği zararları temizler, balgam söktürür, öksürük keser ve sigarayı bırakmaya yardımcı olur. Koa, astım, bronşit, nefes darlığı, akciğer kaynaklı hastalıkların tedavisinde kullanılır. Tamamen doğal ve sağlıklıdır. 1 yaş üzeri ürünlerine alerjisi olmayan herkese gönül rahatlığıyla kullandırabilirsiniz. Trendyol mağazamızda birçok kullanıcı yorumlarına ulaşabilirsiniz.